Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы иааиуа ашықәс азы аԥшәмарҭақәа рышәҟә ҿыцқәа ралагаларазы ақәҵара рыдыркылеит. Ахәыҷы алаҵа изыҟаҵара хәарҭарас иалоу иазкны ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ-и Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи аиԥыларақәа еиҿыркаауеит. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра имҩаԥнагаз онлайн адиктант иалахәыз аҵаҩцәа рахьтә зҽалызкааз аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьан. Жьҭаарамза 31 рзы Ӡҩыбжьа ақыҭа аветеранцәа рхеилак имҩаԥнагаз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа реиԥылараҿы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар иамхра ӡҵаны иқәдыргылеит. Убри инамаданы аполитикатә партиақәеи аиҿкаарақәеи рхеилак иалоу апартиақәа «Амцахара», «Аиҭаира иаку Аԥсны», Жәлар рыфронт, Акоммунисттә партиа, ауаажәларратә еиҿкаарақәа «Аԥсадгьыл», «Абзанхара», «Ҳара ҳаҩны Аԥсны», Аԥсны аҿар рфорум, аекспертә фонд «Ахьыԥшымра» ааԥхьара ҟарҵеит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа изныкымкәа иҳәахьан ишьақәгылаз аҭагылазаашьа азакәан инақәыршәаны аӡбара дшадгылоу. Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы ҳажәлар иргаз аиааира иалнаршеит аԥсуа жәлар рыԥсадгьыл аҿы рхы иақәиҭны инхо-инҵуа. Убри аан азакәан аҿаԥхьа зегьы еиҟаразароуп. Аԥсны аполитикатә партиақәеи аиҿкаарақәеи рхеилак атәылауаа рҿаԥхьа ирыду аҭакԥхықәра еилкааны, Аԥсны иқәынхо ажәлар рахь ааԥхьара ҟарҵоит, иҟоу ауадаҩрақәа зегьы закәан шьаҭала иӡбазарц. Аультиматумқәа рықәыргылареи аршәареи аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рықәыӷәӷәареи ииашаӡам ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Абас аҳәоит аполитикатә партиақәеи аиҿкаарақәеи рхеилак иҟанаҵо ааԥхьара. Аӡҩыбжьа ақыҭа имҩаԥгаз аиԥылараҿы ирыдыркылаз арезолиуциаҿы иазгәаҭан апрокуратура имҩаԥнаго аҭҵаарақәа рҿы афальсификациеи аиқәырҽаҽарақәеи афактқәа рыҵәахреи аҭыԥ рымоуп ҳәа. Убри инамаданы апрокуратура хада аҳәамҭа ҟанаҵеит. Имҩаԥго агәаҭарақәа рыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахадара рганахьала ашьауӷатә ус хацыркуп ҳәа азгәаҭоуп апрокуратура хада иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы. Аӡҩыбжьа ақыҭа аветеранцәа рхеилак ирыдыркылаз арезолиуциа апрокуратура хада имҩаԥнаго аҭҵааратә усқәа рыҽрылагалара, закәанла аус аӡбара иаԥырхагоуп ҳәа рыԥхьаӡоит. Убри азы ргәырҽанырҵоит анаҩсгьы ас еиԥш иҟоу аҳәамҭақәа мап рцәыркырц. Аҳәынҭқарратә ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәеи акапиталтә ргыларатә усбарҭеи анхарҭа-коммуналтә аҳәынҭқарратә нхамҩеи рхаҭарнакцәа злахәыз аусмҩаԥгатә еиҿкаан. 2015-2017 шықәсқәа рзы аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны обиектқәа рҿы имҩаԥгаз аусура ишақәнагаз иахьымҩаԥгамыз аилкааразы. Уи азы адҵа ҟаиҵеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Аӡиас Ԥсоу ахықә арӷәӷәаразы аҳәынҭқарратә ҳәаа агәаҭара-аушьҭратә пункт иахьаҵанакуа аҭыԥи рҿы аилагарақәа алкаан. Иара убас ишақәнаго аусурақәа мҩаԥгамызт ҳәа иалкаан Очамчыра ақалақь амҩадуқәа Џьонуа, Шьынқәба, Вайнахская, Папасқьыр, Ладариа рҿы. Аҩнеихагылақәа рыӡцарҭақәеи рканализациақәеи реиҭашьақәыргылара аан. Агәаҭарақәа ирылахәыз аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа иара убас аҩнқәа рыҵаҟа аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилыркаауан. Еиқәыршәаз апроект-сметатә документациеи имҩаԥгаз аусурақәеи шеиқәымшәоз азы алкаа ҟаҵан. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥызгаз аргыларатә компаниақәа алархәны аиԥылара мҩаԥган. Урҭ рҿаԥхьа дҵаны иқәыргылан ирзалху аамҭа инақәыршәаны рхатә харџьқәа рыла аусурақәа ишахәҭоу инарыгӡарц азы. Жьҭаара 28 рзы Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы иааиуа ашықәс азы аԥшәмарҭақәа рышәҟә ҿыцқәа ралагаларазы ақәҵара рыдыркылеит. Урҭ ашәҟәқәа рхарҭәаара шымҩаԥысуа, насгьы иарбан информациоу еидыркыло иазкуп ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны аԥшәмарҭақәа рышәҟә ҿыцқәа алагалахоит. Урҭ аҭаацәа иаҵанакуа рсиа, анхамҩа ахархәаразы иазоужьу адгьыл, анхамҩаҿы аргыларақәа, амҩангагатә хархәагақәа, адгьыл шәахтә аҵиаа ааӡара, арахә ааӡара уҳәа ахәҭақәа рыла ишьақәгылоуп. Ашәҟәы еиуеиԥшым аинформациа еидызкыло хырхарҭала еиқәыршәоуп. Аԥшәмарҭақәа рышәҟәы еизнаго информациа даара ҵакы егьдууп, егьыҭбаауп, егьыҵаулоуп, ас ҳҳәозар. Избанзар, уа еиднакылоит абри аԥсҭазаара иацу аганқәа зегьы, абри адемографиа аганоума, атәанчаҩцәа, зхы иахәо аусуцәа, ҵарала, қәрала сҳәаз еиԥш, абри зегьы арбоуп. Уи адагьы, абри иаҳҳәап, ақыҭа нхамҩа иаднакыло, еизнаго информациа, абри заҟа рахә ҳамоу, заҟа аҵиаақәа ыҟоу, уи уажә иаҳҳәап, ақыҭанхамҩатә министрра апрограммақәа аныҟарҵо, урҭ рзы даара мыруга дууп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, иахьа абри апрограммақәа аныҟарҵо, заҟа аҵиаа ҳамоугь цқьа иҳаздырӡом. Аԥшәмарҭақәа рышәҟәы есхәышықәса ирҿыцлатәуп, уажәы аус зыдуло аԥсышәалагьы ирцәажәоуп, уи хазырҭәаауа аԥсышәалагьы урысшәалагьы даԥхьар ауеит. Ашәҟәы урысшәала похозяйственная книга ҳәа иахьӡуп, аԥшәмарҭақәа рышәҟәы, Асовет ҳәынҭқарра аныҟаз иҟаз аформат ауп абыржәгьы иҟаз ааигәанӡа. Убри мҩаԥызго уажәы Аԥсны 110 сельсовет ыҟоуп. Уи 110 сельсовет, абри қыҭак иахьамоу ыҟоуп сельсовет, асельсовет хԥа-ҩба қыҭа еизакны, еидкыланы иахьымҩаԥырго ауп уҳәа, убри азы 110 сельсовет аиҳабыра убырҭ роуп изуалу абри ашәҟәы амҩаԥгара, анҵара, агәаҭарагьы. Аха абри дара игәарҭо, заҟа ииашаны игәарҭо, ииашаны инырҵама ҳәа, убри администрациақәа араион аҿы иҟақәоу аилазаара ҟаҵаны, акомиссиа ҵас абри шықәсык ахь знык аҟара иналх-аалхны игәарҭалароуп, убри аметодика иара ишымҩаԥго ҳәа абра иҩны иҳамоуп. Аԥшәмарҭақәа рышәҟәқәа ианаамҭоу ралагаларазы Аԥсны Аҳәынҭқарра ахыԥхьаӡара ихшьааларатә еилакы аусзуҩцәа аҽазыҟаҵаратә усурақәа мҩаԥыргоит. Раԥхьаӡа ҳзырманшәалаз ҳәа сгәы иаанагоит абри аминистрцәа ианаамҭаз иҟарҵаз ақәҵара, иҭабуп идуӡӡан, избанзар абри ашықәс иадыххыланоуп зны-зынла ишыҟарҵало, нас ҳаҩуа-ҳаҩуа абри зегь ҳахьӡарц ҳаҿуп. Иахьатәи аамҭазы ҳмыццакӡакәа аамҭагь ҳамоуп, ҳахьӡоит, даҽа ҩымз ҳамоуп. Астатистикатә усуцәа абри араионқәа рҿы иҟоу, нас абри ақыҭанхамҩатә усбарҭақәагьы ыҟоуп араион цыԥхьаӡа, абарҭ зегьы рхы ааидкыланы, комиссиа ҵас иҟаҵаны, ақыҭанқәа рхадацәа зегьы ааизганы, абри дасу рраионқәа иаҵанакуа, рыдгьыл ҵакырақәа ирыҵанакуа, аизара ҟарҵоит, инструктаж рырҭоит, иҟаҵатәу шыҟаҵатәу раҳәан, нас аамҭа анаалак, уаанӡа абри араион хадацәа уи ираҳҳәоит заҟа шәҟәы аҵанакуа, араион цыԥхьаӡа иԥхьаӡаны иҳамоуп. Аԥшәмарҭақәа рышәҟә ҿыцқәа алагалахоит 2022 шықәса ажьырныҳәа мза инаркны. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра есымчыбжьатәи аоперативтә еилатәара мҩаԥнагеит. Раԥхьаӡа акәны уи еиҿкаан онлайн аформат ала. Иара иалахәын араионтә ҟәшақәа рнапхгаҩцәа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа иажәақәа рыла, ҳтәылаҿы ишьақәгылаз аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инамаданы онлайн аформат ала ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа лассы-лассы еиҿкаалахоит. Аминистр араионтә ҟәшақәа рнапхгаҩцәа иааиуа азын хшыҩзышьҭра ҷыда арҭарц рабжьеигеит. Убри аанҵаны рҿаԥхьа иқәиргылеит иҭынхадоу атәанчаҩцәа рсиа шьақәдыргыларц, ианаҭаххо аамҭазы ацхыраара рыҭаразы. Лев Кәыҵниа иҳәеит, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иатәу атехника ҷыда аӡынтәи аамҭазы имҩаԥгахо аусурақәа рзы идырхиарц азы. Иара убарс ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҿы агәаҭарақәа мҩаԥыргарц, рыԥхагала иахьынӡеиқәшәоу аилкааразы. Ахәыҷы алаҵа изыҟаҵара хәарҭарас иалоу аиммунитет арӷәӷәара хымԥада ишаҭаху уҳәа ирызкны ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ-и Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи аиԥыларақәа еиҿыркаауеит. Урҭ ирылахәуп ҳтәыла амедицинатә усҳәарҭақәа рҟны аус зуа аҳақьымцәа, амедиаҳәшьцәа, араионқәа рсанитар-епидемиологиатә маҵзурақәа рзанааҭдырҩцәа. Ажәабжь иацылҵоит Шьазина Ханагәыаԥҳа. Ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ-и Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи аиммунизациа азҵааразы аус еицыруеижьҭеи акрааҵуеит. Ҳаамҭазы агәабзиарахьчара асистемаҿы аиммунитет арӷәӷәаразы аҭаацәа ирызцәырҵуа агәрамгара еиҳахо иалагеит. Уи зыхҟьо ахәыҷқәа рҭаацәа ари азҵаара инамаданы ираҳауа аинформациа ахьиашам ауп. Убри хықәкыс иҟаҵаны арҭ амшқәа рзы ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ-и Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи аиԥыларақәа мҩаԥыргеит. Убас аиммунизациа атема инарҭбаан иалацәажәеит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза имҩаԥгаз аконгресс аҿы. Уи иалахәын ахәыҷтәы ҳақьымцәеи аҭаацәеи. Иахьатәи асеминар тема хадас иамоу еиуеиԥшым аблокқәа, атематикатә блокқәа роуп, иаҳҳәап, изакәызеи авакцина, изаҭахузеи алаҵақәа, урҭ ирыдҳәалоу ачымазара ԥырҟәҟәарас ирымоузеи, иаҳҳәап, шьоукы-шьоукы ирзеилкааӡом иахьатәи Аԥсны аиммунизациа акалендар иалоу ачымазарақәа, мамзар авакцинақәа рыхәшәтәра ауӡом. Убри азыҳәан авакцина уи урысшәала ҳҳәозар профилактикатә мероуп. Адунеи зегьы аҿы аиммунитет арӷәӷәара ауаажәларратә гәабзиарахьчараҿы зегь раасҭа алҵшәа змоу ус мҩаԥгатәны иԥхьаӡоуп. Уи миллионла ауаа рыԥсҭазаара еиқәнархоит. Ахәыҷқәа еиуеиԥшым ачымазарақәа рҟынтә иахьчоит. Аҭаацәа аиммунитет арӷәӷәара мап ацәыркуеит асоциалтә даҟьақәа рҟны уи хәарҭаралам ҳәа изхәаԥшуа авидеонҵамҭақәа рышьҭахь. Абраҟа ихадоуп аиммунитет арӷәӷәара иаҿагылоу аҭаацәа рацәажәара, уи ахәыҷы игәабзиаразы шаҟа ихымԥадатәу реилыркаара. Аиԥылараҟны идырбан ахәыҷтәы ҳақьымцәа злахәны еиқәыршәаз авидеороликқәа. Аҽыхьчагатә лаҵақәа шьақәгылоуп есҽны ахәыҷқәа ирԥыло, зхыԥхьаӡара маҷӡоу, ишәарҭам амикробқәеи антигенқәеи рыла. Ахәыҷы ицәеижь азы ԥырхага ҟанамҵартә еиԥш, шәара зарала имаҷны иҟаҵоу аҽыхьчагатә лаҵа иарҿиоит аинфекциа аимитациа. Уи алагьы наҟ-наҟ ахәыҷы дычмазаҩхар, ихьчара зылшо атәым цәеижь ҿагылақәа астимулиациа рызнауеит. Авидеороликқәа рҟны иарбаз аинформациа адунеи зегьтәи агәабзиарахьчаратә еиҿкаареи ЮНИСЕФ-и рҟынтә иааган. Ароликқәа зегьы рҟны аҳақьым еилырганы еиҭеиҳәоит алаҵа инадҳәаланы еиҳа лассы-лассы ицәырҵуа азҵаарақәа. Убри аан еиуеиԥшым аграфикатә материалқәа ихы иаирхәоит, еиҳа ибзианы аилкааразы. Аиммунитет арӷәӷәаразы аҭаацәа ииашамкәа ирымоу агәаанагара аҿаԥҽреи алаҵазы ииашоу адыррақәа рызнагареи роуп ароликқәа дырбара хықәкыс ирымоу. Аԥсуа абазатә конгресс иаарыԥхьеит иахьа ЮНИСЕФ-и аԥсуа педиатрцәа рхеилак еиҿыркааз авидеороликқәа иҭырхыз ҳдырбарц, анацәа ирдырбарц, џьара агәрамгара иҟазар ахәыҷы алаҵа аӡбахә азы, нас убри еиҳа дара рзыҳәан еилыркаартә еиԥш. Аинформациа еизгоуп, апедиатрцәа рхы иаладырхәит, иахьа, нас, актәи аан ирҳарбоит авидеороликқәа. Еиду амилаҭқәа ахәыҷтәы афонди Аԥсны апедиатрцәа рассоциациеи иԥырҵеит 21 видео, еиуеиԥшым иммунизациатә темақәа ирыдҳәало. Иаҳҳәап, педиатр цыԥхьаӡа темак илыдгылоуп, ма идгылоуп, уи 3 минуҭк, 4 минуҭк рыбжьара рыҩнуҵҟа далацәажәоит итема. Иаҳҳәап, изакәызеи атуберкулиоз, ма изакәызеи аколлективтә иммунитет зышьҭоу ҳәа. Убри убарҭ авидеоқәа изхәаԥшуа аҭаацәа дара рхатә гәаанагара аныҟарҵо аиммунизациа аҵыхәала, ахәыҷтәы илаҵатәу, иламҵатәу ҳәа. Ахәыҷқәа ачымазара бааԥсқәа рҟынтә ирацәыхьчара аиммунитет арӷәӷәарала ишалшо аҭаацәа рызнагара адагьы, ари аус аганахьала аҳақьымцәа рыцхыраарагьы ыҟазароуп. Избанзар, аҭакԥхықәра ду знапы иану дара роуп. Аҭаацәа рацәажәараҿы, рызҵаарақәа рҭак аҟаҵараҿы, анаҩс ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара аус аҿы аҳақьым илагала дууп. Аҭаацәа, нас, амедикатә дыррақәа рымаӡам, убри аҟынтә, нас, хәыҷык ирманшәаланы, хәыҷык азнеишьа ҷыда аҭаны, ирызнагатәуп абарҭ ачымазарақәа зеиԥшроу. Изакәызеи авирустә чымазара, изакәызеи абактериалтә чымазара, урҭ дасу-дасу ҷыдарақәас ирымоузеи ҳәа. Убри аҟынтә, убри аблок убас ишьақәгылоуп, еиуеиԥшым амедикатә усзуҩцәа адыррақәеи, нас, урысшәала иҳәозар, анавыкқәеи рыҭаразы. Ҳазҭагылоу аамҭазы Аԥсны араионқәа зегьы рҟны амедицина аусзуҩцәа рзы рквалификациа аизырҳара иазку акурсқәа мҩаԥысуеит. Алаҵа аҟаҵара шхымԥадатәу, уи хәарҭарас иалоу иазкны. Акурсқәа ирылахәуп аполиклиника, ахшара аиурҭа уҳәа егьырҭ амедицинатә усҳәарҭақәа рҟны аус зуа ахәыҷтәы ҳақьымцәа, араионқәа рсанитар-епидемиологиатә маҵзурақәа рзанааҭдырҩцәа. Урҭ мҩаԥысуеит ЮНИСЕФ жәларбжьаратәи аконсультант алабораториа аиҳабы, амедицинатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Ирина Михеева далархәны. Иахьатәи асеминар еизнагеит еиуеиԥшым амедикатә усзуҩцәа еиуеиԥшым араионқәа рҟынтә. Абри еиԥш, абри аҩыза асеминар иҟалоит егьырҭ араионқәа рҟынгьы. Аха уи атема хада адагьы, даҽа тема, параллел ҳасабала даҽа тема семинарҵас ирызнаҳгоит. Уи Аԥсны азыҳәан итема ҿыцуп, семинар ҳасабла. Иахьӡуп «Коммуникация в иммунизации». Аха уи, ҳара ҳгәаанагарала, абри адырра ирызнаҳго еиуеиԥшым азанааҭқәагьы ирышьашәалоит. Ирина Џьалаганиаԥҳа Гәылрыԥшьтәи ахәышәтәырҭаҟны ахәыҷқәа лаҵар рзыҟалҵоит. Жәларбжьаратәи аконсультант далархәны аиԥыларақәа рымҩаԥгара ҳзанааҭтә уалԥшьа анагӡараҿы ицхыраагӡоуп ҳәа азылыԥхьаӡоит лара. Ҳара иахьа аԥхьара ҳарҭеит, ирҳәеит Урыстәылантәи аҳақьым, уажә нас иҟоу атехника онлайн ала имҩаԥыргоит, шәааи рҳәан, ҳааит абри ҳалзыӡырҩырц, ари асеминарқәа ҟаларц иаҳҭахуп, иахьакәӡам уи рацәангьы ҳхала ҳархәхьеит. Аха иҟалар иаҳагьы ибзиоуп есымша. Ҳара уажә атестқәа срыхәаԥшхьеит сара, 15 рҟынӡа атестқәа ахьыҟаз, даара сгәы иақәшәо атемақәагьы ыҟан, даарагьы иаразнак инасыгӡеит. Ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ-и Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи жәларбжьаратәи аконсультант Ирина Михеева далархәны акурсқәа мҩаԥыргалоит Аԥсны араионқәа зегьы рҟны ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааигәа Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра имҩаԥнагеит онлайн адиктант. Уи иалахәын ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтәи афбатәи, абыжьбатәи аклассқәа рҵаҩцәа. Онлайн диктант аҩраҿы зҽалызкааз аҵаҩцәа аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьара мҩаԥысит. Онлайн адиктант аҟны зҽалызкааз гхада изҩыз 77-ҩык аҵаҩцәа аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьара мҩаԥысит Гәдоуҭа араион Мгәыӡырхәа ақыҭан ааигәа иаадыртыз амилаҭтә парк аҿы. Ахәыҷқәа зегьы хьыӡҳәала иааԥхьан аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Сара сбызшәа рҿыҵакуп сышьхақәа ззыхшаз, урҭ адунеи ахаануп уахәа абас исшлаз. Сара сбызшәоуп ирхылҵуа сырҩаш ҭрысқәа бжьыс, са сқыҭақәа сыбла ихымҵуа, сбызшәоуп ирхоу ԥсыс. Онлайн адиктант гәахәарыла схы аласырхәит, аха уаҟа салкаахоит ҳәа сыҟаӡамызт ҳәа азгәалҭеит Џьырхәатәи абжьаратә школ аҵаҩы Сабина Барганџьиаԥҳа. Иаҳҩыз онлайн диктант изҩит, аха сақәгәыӷӡомызт, аиааира згоит ҳәа зынӡа сааӡамызт. Убри аҟнытә, аҳаҭыртә бӷьыц ансоу даара сеигәырӷьеит. Иҭабуп сҳәар сҭахуп, иасҳәар сҭахуп сырҵаҩы Габниа Мизан Рауф-иԥа, иара убас сҭаацәа, сдиректор. Дарбанзаалак урысшәак сҳәоит ҳәа саналаго, аԥсышәала ԥшәажәала ҳәа исыдгылоит. Зны-зынла сыргәамҵуеит, аха изыҳәатәу здыруеит, иара бзиа избоит, изыҳәатәу здыруеит аҟнытә, ирҳәо ҟаҵаны, аԥсышәала ацәажәара салагоит. Ас еиԥш аусмҩаԥгатә амилаҭтә парк аҿы амҩаԥгара машәыршақәа иҟамлаӡеит. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра хықәкыс ирыман амилаҭтә гәарԥ аҟны иҟоу аԥсуа иҵас, иқьабз, иахәҭаку зегьы ахәыҷқәа дырбара. Убри аҭыԥ алаҳхит, убас иазгәаҳҭеит аԥсуара иатәуп ҳәа, ҳара ҳқьабзқәа рбап ҳәа, ираҳап ҳәа. Ара амҩаԥгаҩцәа иҿы даара ибзианы иҭарҳәоит. Илона Кәыҵниа аԥхьа днаргыланы, уи азы убри аҭыԥ ԥшӡоуп ҳәа, убри убас иазгәаҳҭеит, иара ахаҭагьы ԥацха рбап, акәасқьа рбап, ажьира хазы ирымоуп, убри зегьы анышәаԥшь иалырхуа амарыгәақәа арагьы ҟарҵоит. Уи азы убри аҭыԥ даараӡа ианаалоит, абызшәагьы рыҿиоит ҳәа соуп, еиуеиԥшым ажәақәа ара ицәырҵуеит, саргьы исзымдырқәаз ҟалеит. Иҭабуп ҳәа расҳәоит даҽазныкгьы иалахәыз зегьы, аиааирагьы згазгьы, иалахәызгьы, абызшәа дзырҵо арҵаҩцәа, аҭаацәа, ҭабуп ҳәа ду расҳәоит. Анашьаратә церемониа анхыркәшаха ашьҭахь онлайн адиктант аҟны иалкаахаз рзы амилаҭтә гәарԥ иахьаҵанакуа аекскурсиа рзеиҿкаан. Ашкол хәыҷқәа иддырбеит аҳәсеи ахацәеи рмилаҭтә шәҵатәқәа, амузыкатә инструментқәа, иара убас ҳкультура азныԥшуа егьырҭ атрибутқәагьы. Ахәыҷқәа, шәахәаԥшла, ара аиқәаҵәа зегьы ыҟоуп, ашкәакәа ыҟоуп. Убри зыҟарҵозеи? Ашкәакәа уи ус иҭадыргылон, аиқәаҵәа аӡәы данԥслак дџьабон рҳәоит, аиқәаҵәа абас иааҭадыргылон. Аҵаҩцәа акыр иазҿлымҳан иазыӡырҩуан ирзеиҭарҳәоз, аинтерес рызцәырызгоз амаҭәарқәа рзы азҵаарақәа рҭиуан. Амилаҭтә гәарԥ иаҭааз рхыԥхьаӡараҿы иҟан раԥхьаӡа акәны арахь имҩахыҵызгьы. Арҭ ахәыҷқәа рзы наунагӡа ргәалашәараҿы иаанхоит амш ирнаҭаз алахҿыхреи агәалаҟазаара бзиеи. Лаура Қаԥшьԥҳа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, аԥҵарамза 2 рзы ҳтәыла иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ашьыжь ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит. Уахынла 8 – 13, ҽынла 15 – 20 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 19 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Ҽаџьара ишәымган.